بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам-маршалла ду шуьга, марша а догӀийла. Оцу АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла вай ламаз, Ӏамал, Ӏибадат Дала къобалдойла вайгара. АллахӀ Дала вай доӀийна жоп лойла. АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх дуьненахь а, эхартахь а. Вай хьалха даханчу кхаарин дийнахь болийна хьехам бара чекхбалаза, хан чекхъяьлла, хьехам чекхбалаза бисина. Вай цу дийнахь вай болийна болу хьехам стенах бара аьлча, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь, доӀанашкахь, азкарашкахь хьахийна долу, дарбан долу доӀанаш, азкараш, иштта Делан элчан хьадисаш далош дара вай. Хьовсал, бусалба стаганна дуьнен чохь цо йоккхучу ханна ламаз а оьшу цунна, марха а оьшу цунна, Ӏамал-Ӏибадат а оьшу цунна. Бусалба стаг шена дуьненан рицкъ лаха дезаш ву, бусалба стаг доьзал кхиа везаш ву ийманехь. Бусалба стаг даима чу а, ара а волуш, кху дуьнен чохь йоккхучу ханна дерриш а лела дезаш ду-кх вай. Масала, пайхамар хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элчанах лаьцна деана ду, чуьра и ара волучу хенахь цо хӀун олура аьлча, хӀинца чуьра ара а довлу цхьанхьа, доьлхуш ду-кх вай. Башхалла а яц, хьо гена воьдуш велахь а, хьо юххе воьдуш велахь а, хьо маьждиге вогӀуш велахь а, хьайн балха тӀе воьдуш велахь а, цхьанна зиярте хьо воьдуш велахь а, башхалла а яц. Хьо хьайн хӀусамера ара волучу хенахь, пайхамар хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь дан дезаш долу доӀа муха ду? بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Иза ахь дан декхар долуш долу доӀа ду иза. ХӀай везан Дела, хьан цӀарца чуьра ара а волу со, توكلت على الله, хӀай везан Дела, хьуна тӀе болх буьллу ас, لا حول ولا قوة إلا بالله. Дика кхочуш хилийта а, вочух ларван а болу ницкъ а хьан карахь бу, кхечун цхьанна карахь бац боху маьӀна ду цуьнан. Дика дайта а, вочух ларван а. ТӀаккха хьайн хӀусамера хьо ара волучу хенахь, массо а ма ву вайх, делахь, со хӀусамера аравела, Дала могуш-маьрша аравалийта со, оцу АллахӀ Дала йо могуш-маьрша сайн хӀусаме верзавойла-кх со, сайн доьзал тӀе, дена, нанна тӀе, тӀаккха хьайн хӀусаме аьлла. Иза пайхамар хьадисехь деана доӀа ду, иза наха лардой аьлча, лар ца до-кх. ХӀокху дуьнен тӀехь мел долу ахьа Къуръан аят ахьа хьадаладахь, хьовсал, Дала шен Къуръан чохь иштта боху. Пайхамар хьадис ахьа хьадаладахь, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элча вайна масал хилла лаьттана волу, хӀокхо иштта доӀа деш хилла аьлла, ахьа Къуръан аят даладахь, ахьа хьадис даладахь, хьоьга ладугӀуш стаг ца хуьлу. Ахьа цхьа сказка йийцахь, хӀокху телефон тӀе и сказка хьаоьхуш, хӀокхо массара а хӀара иштта аьлла, и мел деза ду, цо иштта аьлла, и мел деза ду бохуш, эзарнашкахь, эзарнашкахь наха ладугӀу. Сказки цхьа а бух боцуш йолу. Эл цхьаммо цхьа регӀанахь воьдуш цхьа хилла, оцо цхьа аьлла бохуш йолу, хӀун ю ца хууш йолу, мотт эладитийла чӀогӀа ду адамо. А Къуръан аятехь хӀара доӀа ду шуна, хӀара Къуръан аят ду шуна, хӀара Делан каламехь хьахдина ду шуна, хӀара Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элчан хьадисехь деана ду шуна аьлча, и лардеш дерг кӀезиг хуьлу. КӀезиг хуьлу и лардеш верг. Делахь бусалба стаг хӀора шех жоп дала дезаш ву. Уггар хьалха хьайх жоп ло ахь, тӀаккха-м хьайн куьйга кӀелахь берш, хьайн доьзал берш, кхин берш, и жоьпалла, ответственность тӀе южийла, и кхин вопрос ду вай оцу юкъахь дерг. Хьовсал, чуьра вай ара а довлу, арадовлучу хенахь и доӀа хьахдира вай. Дика ду, хьо йо араваьлча делахь, хӀусам елахь, доьзал белахь, могуш паргӀат хилар, уьш маьрша болуш ца кхачар олий, оцуьнан ойла ма йо, къаьсттина хьо гена воьдуш велахь. Делахь оцу бух буьсучарна деш доӀа дан а дуй те аьлча, ду дера. Пайхамар хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан элчано ХӀун олуш хилла, ша чуьра ара а ваьлла, дӀавоьдучу хенахь, шен бух буьсуш болу доьзална а, хӀусамна а, шен бух буьсуш болу бахам, кхидерг, шен цӀа, хӀусам ларъеш хӀун олуш хилла цо? أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. И олуш хилла-кх цо. Чуьра ара волчу хенахь дерг вай хьадалий, араваьлла, дӀаволавелча, дӀавоьдуш, тӀаьхьа буьсучарна, бух буьсучарна иштта доӀа деш хилла цо. А вай нахана хӀун деза? Дукха хьолехь. Нисдеш ламаз бисмал доцуш, я нисдеш эттхьаг доцуш, я лардеш суннат доцуш, я лардеш азкараш, доӀанаш доцуш, я уггар нисйоккхуш Делан цӀе а йоцуш, цхьаммо хьуна яза а дина, коча аьлла, жайна деза. Цу тӀехь долчуьнца а бала бац. А, суна жайна а даккхий, жайна. Хьоьга наггахь стаг волу. Сан чуьра кӀант харцхьа лелаш ву, молуш ву, узуш ву, нехан хӀумаш лечкъош ву, оцунна жайна даккхахь, и меттаваийта. Вай, ахьа 20 шарахь дола дан дезаш ма ву хьайн кӀант кхуьучу хенахь. Цунна малар марз хӀунда делла? Дера делла, ахь чохь муьйла дела. Цунна цизехк марз хӀунда елла? Дера елла, ахь чохь цунна масал гайтина дела. Дика ду, эр ду цо, со ма вац узуш, молуш, вацахь хьан хиллера, ахь хьайн доьзалхо а ларван везаш. Молчарна тӀе дӀа а хӀунда вахийтина ахь и? БӀаьргана гина ца хилча, лергашна хезна ца хилча, деханна цхьана минотехь, сохьтехь, дийнахь хӀума марзлуш ма дац. Ахь лар хӀунда ца вина хьайн доьзалхо? Вайн массарна ма хаьа, вай чуьра ара а дойла, вай буьйсанна 10 даьлча, 11 даьлча, 12 даьлча, вай цхьана дахана догӀуш, вай гӀуллакхана вай дӀасадахана, вай цӀа догӀуш я дӀадоьлхуш, вай урам новкъахь буьйлабелла лелаш, ярташкахь, гӀалахь даима кегий нах хуьлу. Кегий нах бохург хӀун ду? 8 шо, 9 шо, 10 шо, 11 шо долуш болу бераш ду. А дений, нанний хӀунда ца хаьа уьш мичахь лела? ТӀаккха 10 шарахь, 15 шарахь, 20 шарахь цунна бисмал ца Ӏамош, эттхьаг ца Ӏамош, цунна цхьа а кхетам ца луш, цуьнца бала а боцуш, Дала бохург ца лардеш, пайхамар бохург ца лардеш, Ӏалайхиссалату вассалам, я Ӏедало бохург ца лардеш, я дешан наха бохург ца лардеш, и лела а лелий, кхин шен чуьра хӀумаш лаьцна и волавелча, тӀаккха и цхьаммо даккха а даьккхина, коча жайна а оьллина, и меттавала лаьа цунна. Ва иштта жайна дан ма дац аьлча, даже хьуна реза а ца хуьлу, хьоьга ладугӀуш берш да. Хьовсал, стага хӀара дуьне ша дерриг а сингаттаме ду хӀара. Сингаттам, гӀайгӀа а, бала а. Хьо цомгуш хуьлу, хьуна бала а хуьлу, хьуна сингаттам а хуьлу, гӀайгӀа а хуьлу. Массо а агӀора самукъадаларша, ийман долуш волу стаганна самукъадалар кӀезиг ду дуьнен чохь. Ийман доцуш верг-м, шен хьайба санна, акхарой санна дӀалела уьш-м, яа мала хилчахьана, лачкъа хӀума хилчахьана. Хьовсал, стаг сингаттаме хилча, даг тӀехь сингаттам болуш, гӀайгӀа-бала болуш, хуьлу-кх цхьаволу стаг цхьа даима сингаттаме. Иштта хилча хӀун дан деза цо? Пайхамар хьадисехь деана доӀа ду-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث». И баха деза-кх ахь. Ӏуьйранна ала, делкъана ала, сарахь ала, буьйсанна ала, дӀавижча ала, хьалагӀаьттича ала, сих-сиха: «يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث». Пайхамар хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, цул а деха а долуш, сингаттаме хилча, гӀайгӀа-бала хилча, эр ду аьлла, доӀанаш-м долуш ду. Делахь а уггар доцуниг хьоьху вайна, дӀадуьйцучунна кхета атта а хилийта, ладугӀучунна хьалаца атта а хилийта, уьш баха деза. ТӀаккха наха хӀун до? Делахь со чӀогӀа сагатлуш ву со, сингаттам бу суна. Вай хьалха а аьлла, хӀинца а боху: Дела вазлур хир бац, хан ма-хиллинехь ламаз деш хьо велахь, марха долчу хенахь марха кхобуш хьо велахь, хьо дуккха а суьлхьа а хьовзош, Делан цӀераш йохуш хьо велахь, хьалхара-тӀаьхьара суннат лардеш хьо велахь, хьайн чохь, кертахь, белахь пачхьалкх болх беш, хьайн эрна хан дӀа ца йохуьйтуш, хьо къахьоьгуш хьо велахь, хьайн доьзал бусалба динехь нисбан гӀерташ, цаьрца къахьоьгуш хьо велахь, хьан сагатдала просто хан хир яц. Хьан сагатло-кх, хӀунда аьлча ахь дуьйш дерзош хӀума ца хилча, ахь кхиош, кхетош хӀума ца хилча, хьо деш дуьтуш воцуш, уггар хьалха Дала тӀедиллина парз ца деш, хьо Ӏад хиъна Ӏаш хилча, са ца гатделла хӀун хир ду хьуна? Ӏедало лаца а лоций, стаг чу вуллу-кх. Ша камера чу охьахаа-кх цуьнан сагатдалийта. ВахӀа йиш яц цуьнан, ван йиш яц цуьнан, цхьа хӀума дан йиш яц цуьнан, иза ду-кх хьоьгахь масала дерг. Ну, наггахь цамгар хуьлу и санна долу хьал. Вай-м дукхахьолехь дерг дуьйцу вай. Хьо и хьалхара белхаш беш велахь, хьан сагатдалар дӀадийр ду. Балхахь, некъахь а волуш волу стаг, ламаз, марха а долуш, Ӏамал-Ӏибадат деш волу стаг, оцунна шена садоӀа сахьт лохуш хуьлу иза. Делахь, хӀокху хенахь сан дӀатаӀа хан хир ярий техьа, ах сахьт хан хир ярий техьа, сахьт хан хир ярий техьа? Ӏуьйранна балха ваха веза, Ӏуьйкъана хьалагӀатта веза, Ӏуьйра ламазана гӀатта веза, пхьуьйра ламаз жамаӀатца дан деза, делкъа ламаз жамаӀатца дан деза бохуш, и шена садоӀа хан лохуш хуьлу. Ахьа еррига а эрна хан хилча, тӀаккха дерг сагатло. Хьажал, вайна пайхамар хьадисехь, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар хьадисехь даьхкина доӀанаш ду вайна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, берашна цхьа бӀаьрг хилча, тӀаккха жинашах уьш ларбан, шайтӀанашах уьш ларбан, массо а вочу хӀуманах уьш ларбан а, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьадисехь деана, цо лелош хилла доӀанаш ду: «أعيذك بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة». И доӀа деш хилла цо. Хьайн чуьра хьайн доьзалхо, хьайн кӀентанаг, башхалла а яц, муьлхха а бусалба стеган доьзалхо, хаза цуьнан коьрта тӀе куьг хьокхуш, и хьаста а хьостуш, ахь цунна и доӀа дича, масала, ахь цунна и доӀа дича, тӀаккха АллахӀ Дала дуккха а долу цамгаршех а, сингаттамах, гӀайгӀа-балех ларво иза. Хьовсал, цхьа вон хӀуманаш дуьхьал туьйсуш хуьлу. Даг тӀехь сингаттам лаьтташ хуьлу, кхералуш хуьлу. Масала, сих-сиха бераш кхералуш ду, уьш кхералуш царна жайна даккха олу. Жайна даккхар дац хьахдинарг. И коьрта а дац. ХӀинца вай дуьйцуш долу доӀанаш ду. Да велахь, нана елахь, деда велахь, деваша велахь, башхалла яц, муьлххачо а и доӀа дар и ду хьахдина. Хьовсалаш, кхералуш, сингаттаме волуш, иштта цхьа даг тӀехь сингаттам лаьтташ, даима кхерам лаьтташ хуьлу цхьаволу стаг. Иштта и хилча, оцунна доӀа муха дийр ду? أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. Хьо и доӀа хьо деш велахь, хьуна и кхерам иза дӀабер бу аьлла ду. Иштта пайхамара хьадисашкахь даьхкина дуккха а вайна пайдехьа доӀанаш ду вайна. Хьовсал, хьуна цхьа хӀума дуьхьал долу хьуна. Цхьа хӀума дуьхьал долу хьуна. Мо оьрсийн маттахь аьлча, на ровном месте, цхьа а бахьана доцуш, и хӀума чекх ца долу хьан, дуьхьал долу хьуна. Хьоьга и хӀума дан ца луш хӀума хуьлу хьуна. Иштта хӀума хилча, иштта долу белхашна хӀума атта хилийта, и кхочуш хилийта, и хьоьга дан далийта, хьан цу тӀехь ницкъ кхачийта деш доӀа ду, пайхамара хьадисехь деана, Ӏалайхиссалату вассалам: اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Дика ду, и доӀа хууш мел бу вай нахана юкъахь? И лардеш мел ду вай? И хууш берш цхьаьна и лардеш дуй вай? ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и вай дукха веза бохуш хилча, и хьахвинчохь вай доьлхуш хилча, тӀаккха цуьнан доӀанаш лар хӀунда ца до вай? Вайна и дукха веза, Ӏалайхиссалату вассалам. И вайна хӀунда веза аьлча, кхана догӀу долчу къемат дийнахь цуьнан шапаӀате сатуьйсуш ду вай. Делан Элча ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Но вай бохуш дерг хӀун ду? Вай бохуш дерг суннатехь даьхкина доӀанашна, оцарна тидам алсам бан беза вай. Хьовсал, оцу хьенех-бинех суна зулам дан тарло, оцо суна цхьа питана дан тарло, Дала цуьнан зуламах, цуьнан питанах, цуьнан хьагӀах, цуьнан мекхах, цуьнан ямартлонах ларвойла со бохуш хуьлу-кх вай, хуьлий? И санна долу хьайна цхьа кхерам хилча, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа деш хилла. И муха деш хилла: «اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم». Иштта доӀа деш хилла. И доӀа вай ламаз тӀехь делахь, Ӏуьйранна делахь, делкъана делахь, сарахь делахь, иштта долу доӀанаш, уьш а вай дан декхар долуш доӀанаш ду уьш. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь муха аьлла? Масала, хьайна тӀехь декхар делахь, нехан дӀадала дезаш цхьа хӀума делахь, хьаналла рицкъ дезаш, хьаналла рицкъ лохуш хьо велахь, и санна долу хӀуманашна пайхамар доӀа муха деш хилла, Ӏалайхиссалату вассалам? Делан элчанна хьадисехь даьхкина долу доӀанаш ду вай тахана хьан мел доьшуш дерш: «اللهم اكفني، اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك». Иштта доӀа деш хилла. Иза, хӀай везан Дела, хьанал долу хӀуманца кхачам бе ахь, хьарам долчух ларве ахь со боху маьӀна ду цуьнан. Хьанал долу хӀуманца некъ суна кхачам бан я, тоъал хьанал дерг а лой суна, хьарамчух со ларве ахь боху маьӀна ду. Вай юха а боху, и доӀа хьайна дуьненан аьттонна, дуьненан паргӀатонна, дуьненан хьанал рицкъанна, иштта и доӀа дан йиш йолуш ву хьо. ТӀаккха хьайна тӀехь декхар делахь, тӀехь декхар долуш волу стага и доӀа дича, цунна тӀехь и декхар мел дукха делахь а, АллахӀ Дала и декхар дӀадала цуьнан аьтту а бийр бу, цуьнан ницкъ кхочур бу аьлла, иштта жайнахь хьахдина ду иза. Цундела вай Делан къинхетамца, хаза Делан элчанна суннатехь, Ӏалайхиссалату вассалам, Делера салам-маршалла хуьлда Делан элчанна, Делан элчанна суннатехь даьхкина долу доӀанаш, оцу тӀехь, оцу тидам тӀебахийта беза вай. Уьш лардан деза вай. Ахьа, охьа а хиъна цхьа хьехам бича, со велахь, хьо велахь, кхин велахь, башхалла яц. Иза-м хезнера суна, олу наха. Хазарх кхочуш хуьлуш дац хӀума. Хьайна цкъа хезнехь, и дита а ца дуьтуш, и ларде. Нахана хӀинца хьехам беш волу стаг, цхьанне хезна а доцуш, цхьа хӀума а доцуш, даже шегара цо придумать дина цхьа новый керла хӀуманаш деза нахана. Новый керла хӀуманаш жайнашкахь дан а дац. Ахьа хазарх кхачам бан безаш вац хьо, хӀай бусалба ваша, хӀай бусалба йиша. Хьо оцу хазарца Ӏамал ян езаш ву хьо. Делахь суна меттехь хӀара хаза хезна, хӀокхуьнца со Ӏамал еш ву, аьлла, Ӏамал ян езаш ву хьо. ТӀаккха бен хьуна цунах пайда хир бац. Тахана ас дӀадуьйцург хьуна, цхьаьналергахула чоьхьа а даьлла, дехьалергахула арадаьллера аьлла, къемат дийнахь хьуна цунах ял хир ю аьлча, хир яц. Хьехаме ладогӀар, Къуръане ладогӀар, жайне ладогӀар, иза мел болуш ял йолуш хӀума ду, но хьуна пайда бен дерг хӀун ду? Оцу хьайна хезначуьнца и Ӏама а дина, цу тӀе тидам а бахийтина, ахьа цуьнца Ӏамал яр ду. Оцу АллахӀ Дала Ша реза волчу новкъахь Ӏамал яр лойла вайна, ладогӀарна шуна Дела реза хуьйла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.